Fretilin no PLP lamenta ho atitude Prezidente Tribunál Rekursu ne'ebé tenta blokeia andamentu prosesu aklarasaun. Iha sesta ne'e, deputadu sira husi bankada Fretilin no PLP realiza konferénsia ba imprensa hodi hato'o lamentasaun kona-ba atitude Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona, tanba bainhira deputadu rekerente sira halo konfirmasaun kona-ba pedidu aklarasaun ba Tribunál Rekursu kona-ba ámbitu husi deklarasaun inkonstitusionalidade ho nia konsekuénsia sira, maibé deputadu rekerente sira simu fali informasaun katak retensaun ba prosesu kazu ne'e iha hela eskritóriu Prezidente Tribunál Rekursu. Loron hira liubá, bainhira ami tenta atu konsulta prosesu kazu nian, rekerente sira hetan informasaun katak prosesu ida-ne'e iha eskritóriu Prezidente Tribunál Rekursu nian. Situasaun ida-ne'e grave tebes tanba razaun sira tuirmai. Primeiru, tuir regra, kazu hotu-hotu tenke hein sira-nia prosesu jurídiku iha sekretariadu, hodi garante transparénsia, publisidade no serteza jurídika. Segundu, Doutór Afonso Carmona hetan impedimentu legál atu delibera kona-ba prosesu fiskalizasaun konstitusionalidade. Terseiru, bainhira mantein kazu iha gabinete prezidente nia rasik, ho konsiénsia katak deklarasaun inkonstitusionalidade envolve nia nomeasaun, konstitui violasaun étika grave, no mós atu legalmente kestionavel. Xefe bankada PLP, deputada Maria Angelina Sarmento, hateten, aktu Prezidente Tribunál Rekursu nian ne'e fó risku boot ba justisa iha nasaun ne'e. Ho ida-ne'e maka bankada rua pretende hatama fila fali pedidu de aklarasaun. Mas pedidu de aklarasaun ida-ne'e kuandu ami bá hetan informasaun iha Tribunál Rekursu, la iha klareza kona-ba prazu atu to'o bainhira mak Prezidente Tribunál Rekursu responde ba ami-nia pedidu aklarasaun. Tribunál Rekursu, não é Prezidente Tribunál Rekursu, ne'e ida. Ida seluk, tramitasaun legál ne'e mós halo konfuzaun loos ba ami, tanba Prezidente Tribunál Rekursu atuál ne'ebé iha hela konflitu de interese ho pedidu de aklarasaun ne'e, agora dokumentu ne'e iha fali nia liman. Entaun, ida-ne'e signifika katak nia rasik kolabora ou kontribui atu halo impedimentu ba pedidu aklarasaun ne'ebé Parlamentu Nasionál husu, ho nune'e maka impedimentu ida-ne'e hatuur iha Kódigu Penál, hanesan ohin deputadu Mandati hatete ona. Antes ne'e, Tribunál Rekursu deklara alterasaun Lei Organizasaun Judisiária ho númeru 4/2025/28, fulan Abríl, iha artigu 76A, kona-ba rekizitus no mós kritéria sira atu sai Prezidente Tribunál Rekursu nian ne'e inkonstitusionál tanba kontra Konstituisaun. Akórdaun kona-ba alterasaun Lei Organizasaun Judisiária ho númeru 4/2025/28 fulan Abríl, iha artigu 76A inkonstitusionál ne'e, fó sai iha loron 31 fulan Jullu ne'e, husi juís Duarte Tilman, Jacinta Correia da Costa, ho António Helder do Carmo. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.